ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan yang mulia ini, khatib mengingatkan hendaknya kita selalu memperhatikan hati kita. Memperhatikan keimanan kita, menjaganya dan terus berusaha meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita jaga sampai kita meninggal. Karena hadirnya Allah menyayakan dengan dasar iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah akan selamatkan hambanya dari api neraka kelak dan Allah masukkan ke surga. Kita yakin semuanya, saya yakin-yakinnya bahwa diri-diri kita ini tidak mungkin sanggup menahan panasnya neraka. Dengan dasar iman dan taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mudahkan jalan hidup seseorang di atas muka bumi ini. Wa may yattaqillaha yaj'al lahum makhraja wa min la yahtasib. Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan jalan keluar dari kesempitannya dan Allah akan kasih rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Dengan dasar iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan curahkan keberkahannya dari langit dan bumi untuk kita semua, untuk diri kita, keluarga kita, masyarakat kita dan negeri kita yang kita cintai ini. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Ibrahim, Ibrahim ayat 42. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تَشْخَصُ فيه الابصار جان ان كالي sekali جان ان الله dari apa yang dilakukan oleh orang-orang yang zalim. sesungguhnya Allah SWT mengakhirkan azab mereka sampai pada suatu hari di mana seluruh mata terbelalak. Al-zulmu, kezaliman, hadirinnya Allah menjadikan, sebagaimana disebutkan oleh ulama, adalah wad'u syai'i fi, fi, ghairi mahalih. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Dan kezaliman ada tiga jenis. Jenis yang pertama adalah zulmul insani li rabbihi kezaliman seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala kepada Rabbnya dan yang kedua adalah zulmul insan li ghairihi kezaliman seseorang kepada selainnya kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiga adalah zulmul insan li nafsihi kezaliman seseorang kepada dirinya sendiri Adapun yang pertama adalah asyirku As billah berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan kezaliman yang sangat-sangat besar sekali. Di dalam surat Al-An'am ayat 82, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Yang artinya dan orang-orang yang tidak mencampur adukan keimanan mereka dengan kezaliman ulaika lahumul aman mereka akan mendapatkan keamanan wahum muhtadun dan mereka adalah orang-orang yang mendapatkan petunjuk di dunia dan di akhirat hadirin sedang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis Bukhari atau dalam sahih Bukhari Al Imam Bukhari menyebutkan sebuah riwayat di mana Abdullah bin Mas'ud mengatakan bahawa para sahabat ketika turun ayat yang mulia ini terasa berat oleh mereka. Mereka berkata, Ayuna la yadlimu nafsahu. Siapa di antara kita yang tidak mendolimi dirinya sendiri? Kemudian perkataan ini didengar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Rasul kita Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, Lesehu kama tazunnun, innama huwa kama qala luqmanul ibnihi. Ya bunayya la tushrik billah inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya makna kezaliman dalam ayat ini tidak seperti yang kalian kira. Sesungguhnya maknanya adalah seperti yang dikatakan oleh Luqman al-Hakim kepada putranya. Ya bunayya wahai anakku. La tushrik billah. Janganlah engkau berbuat syirik kepada Allah. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya kesyirikan merupakan kezaliman yang sangat besar. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang tahu bahwa Allah lah yang menciptakan segala sesuatu, menciptakan alam semesta ini, menciptakan langit dan bumi, Allah lah yang memberikan rezeki kepadanya, hanya Allah lah yang bisa mengangkat derajat seseorang dan merendahkan derajat seseorang. Kemudian dia menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala maka Allah murka dan sangat murka dan Allah tidak ridha. Oleh karena itu, ini merupakan kezaliman yang sangat besar. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang kesyirikan, "Innallaha la yakfiru ayyu syuraka bihi wa yakfiru ma duna dzalika liman yasha." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak mengampuni dosa syirik dan Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa di bawah kesyirikan bagi siapa yang Allah kehendaki. Dan dalam ayat yang lain Allah Taala berfirman Innahu man yusyrik billah faqad harramallahu alaihi aljannah wa ma'wahu annar wa ma lil zalimin min ansar. Sesungguhnya siapa orang yang berbuat syirik kepada Allah, maka Allah haramkan atasnya surga dan tempatnya adalah neraka dan tidak ada penolong bagi orang-orang yang zalim yang melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam surat Az-Zumar Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La in asyrakta la wala takunanna minal khasirin apabila engkau berbuat syirik nistaya amalmu akan hapus amalmu gugur dan kau termasuk orang-orang yang merugi di akhirat kelak ayat yang mulia ini hadirin Allah muliakan menjelaskan pada kita apabila ada seseorang memiliki seribu amalan seribu doa kemudian ada satu amalan yang diperuntukkan kepada selain Allah Subhanahu wa taala maka gugurlah, hapuslah seribu amalan dan doanya tersebut. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Apabila engkau berbuat syirik, niscaya engkau akan hapus amal amalmu akan hapus dan kau termasuk orang-orang yang merugi. Adapun kezaliman yang kedua hadirin yang Allah muliakan adalah kezaliman seseorang kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Apabila luput di dunia Maka tidak akan luput di akhirat kelak. Rasul kita saw bersabda dalam hadis yang surat Imam Muslim. Atadruna manil muflis. Wahai para sahabat, tahukah kalian apa ini maksud dengan orang yang bangkrut itu? Kemudian mereka berkata bahawa orang yang bangkrut itu wahai Rasulullah adalah orang yang tidak memiliki dirham dan tidak memiliki harta benda tidak memiliki uang dan harta benda. Kemudian Rasul SAW berkata, Innal muflisa min ummati man ya'ti yawm qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakah. Sesungguhnya orang yang bangkrut itu pada hari kiamat kelak dari kalangan umatku adalah orang yang datang pada hari kiamat kelak membawa amalan-amalan salat, amalan puasa, amalan zakat. Tapi sayangnya kata Rasul wayati waqad syata mahada wa qadha fahada wa akala ma wa safaka dam wa daraba sayangnya selain dia melakukan amalan-amalan kebaikan dia pun melakukan amalan-amalan keburukan mendolimi orang dia mencela orang menuduh orang mengambil harta orang lain tanpa hak men menumpahkan darah orang lain dan memukul orang ini contoh-contoh yang disebutkan oleh Rasul kita sallallahu alaihi wasallam dan bukan pembatasan. Kemudian ketika di hadapan Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang didoliminya menuntut keadilan. Rasul berkata fa yuqta hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi. Maka orang-orang yang didoliminya itu diberikan pahala yang diambil dari orang ini Fa'in faniyat hasanatuhu qabla ayyukta ma'alayh ukhidha min khatayahum faturihat alayhi summa turiha finnar. Apabila kebaikan-kebaikannya, pahala-pahala yang dimilikinya habis, sedangkan belum diputuskan, yang didolimnya masih banyak menuntut, maka apa yang dilakukan? Maka dosa-dosa mereka diambil dan diberikan kepada orang tersebut. Orang tersebut tidak memiliki melainkan hanya keburukan. Tsumma turiha kemudian dia pun dilemparkan ke dalam api neraka wal a'udzubillah. Kemudian kezaliman yang ketiga hadirnya Allah miyakan adalah kezaliman yang tidak ada hubungannya dengan satu dan dua antara dia dengan Allah semata. Dan sebaik-baik orang yang berbuat dolim terhadap dirinya sendiri, yang melakukan dosa adalah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. بالاستغفار من تأمون بعد الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول: "والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يكفر الذنوب إلا الله ولم يسر على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك لهم أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين" dan orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji mendolimi diri mereka sendiri kemudian mereka minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada yang tidak ada yang bisa menghapus dosa melainkan Allah Subhanahu wa taala mereka tidak melakukannya tidak terus melakukannya dalam keadaan mereka tahu dan balasan bagi mereka adalah magfirah ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dari rob mereka dan surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai dan itu adalah merupakan pahala yang paling baik yang Allah berikan kepada orang-orang yang beramal. Inilah hadirnya Allah menjadikan tiga jenis kezaliman. Semoga kita bisa menghindarinya dan dijaga dari segala hal bentuk kezaliman. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aku qali hadza fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد هدينا سيدنا جمعة موليكا على الله سبحانه وتعالى لم حديث صحيح من بن عباس رسول صلى الله عليه وسلم Ketika mengutus seorang sahabat yang mulia yang berkata yang bernama Muad bin Jabal untuk berdakwah dengan dakwah tauhid ke kota Yaman. Di antara wasiat yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada beliau adalah wattaki da'watil madzum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab wahai Muad takutlah engkau dari doanya orang yang dizalimi. Karena doanya orang yang terzalimi tidak ada hijab antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pernah seorang sahabat yang mulia, salah satu dari sahabat yang dihabarkan masuk surga, yakni Said bin Zaid, didolimi oleh seorang wanita bernama Arwa binti Uwais. Dia menuduh Said bin Zaid menggosok tanahnya. Sampai dihadapkan ke Marwan bin Hakam saat itu. Dan wanita ini tidak minta maaf. Terus menerus melakukan kezaliman. Sehingga Said bin Zaid berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma in kanat kadhibah Fa'a'mi fa a'mi basaraha waqtulha fi ardhiha. Ya Allah, seandainya wanita ini berdusta, maka butakan matanya dan matikan dia di buminya. Sadaqallahu wa sadaqa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wanita ini Hadirnya Allah menyaikan sebelum matinya buta matanya. Tidaklah dia bisa berjalan melainkan hanya merambat dan kemudian dia masuk ke sumurnya dan meninggal. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala Imam Ahli Sunnah wal Jamaah pernah dizalimi oleh seorang yang bernama Ahmad juga. Tapi Ahmad ibnu Abi du dua Ahmad Ahmad yang pertama adalah Ahmad yang soleh, yang alim, berilmu, ulama. Dan Ahmad yang kedua adalah seorang mu'tazilah. Dengan kezalimannya, di saat fitnah khulkil Qur'an, Imam Ahmad diseret masuk penjara dengan sebab dia. Kemudian disiksa dengan siksaan yang kejam. Dan di antara doa Imam Ahmad adalah, Ya Allah, karena dia aku di penjara, maka penjarakanlah dirinya. Apa yang terjadi hadirnya Allah menjawabkan? Ahmad bin Abi Duat ketika mau meninggal dia terkena penyakit falij penyakit falij di mana manusia mendatanginya dan bertanya ma asabaka ya ibnu abi apa yang menimpa anda wahai ibnu abi duat dia menjawab asabatni da'watul imami ahmad telah menimpaku doanya imam ahmad bin hanbal fa demi allah amman nisfi al ayman tubuhku yang sebelah kanan ini Lau kurda, lau kurda bil makarid mahses tu alama. Tubuhku yang sebelah kanan ini, kalau seandainya dicincang-cincang dengan alat-alat pencincang, saya tidak akan merasakan sakitnya. Dan kalau tubuhku yang satunya ini, lau wa kaulai la anna jibalas dunya sakatat alai. Tubuhku yang satunya, sebelahnya lagi, seandainya ada satu lalat hinggap saja, aku merasakan gunung-gunung yang ada di dunia ini meruntuhi meruntuh, e, tubuhku ini saking sakitnya hadirin yang Allah muliakan wattaki da'watil madlum fa, le, fa innahu bainaha wa bainal hijab takutlah dari doanya orang yang dizalimi karena tidak ada hijab antara dia dengan Allah subhanahu wa ta'ala akhirnya kita minta pada Allah subhanahu wa ta'ala agar Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kekuatan kepada kita semua untuk menghindari sifat kezaliman dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk bisa mengamalkan perintah-perintahnya dan meninggalkan larangan-larangannya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الاحياء منهم والاموات، ربنا لا تزك قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم.